Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Prophet Habakuku, my Dr. Jane Ansah, the Vice President of this country, Mwarandira Banji. Mari Jane Ansah talangira nina yamba kwalandira kuiponga pamene finali kuiponga nali kuiponga pamene nayingalula kwambiri paja amene asapotele MCP asa elekedo kuchipatala chamento kuzomba chifukwa MCP chinali chipani cha kupha, chipani cha magazi, chipani cha kubandalama muboma. Mwaona amene waongalula kwambiri ndi Michael Usi amene yo anali Yohani wokonza njira kuti adadi athu atani akalipa mpanda. Jane Ansah talandira bwino ndikuziwa andipangira zabwino ineyo Prophet Habakuku andipangira zabwino pakutinde mtumiki andipangira zabwino ndalandira sitinga kupulume kuti atipangireni sanga atipangireni akuziwa ndi akulu atipangira zabwino mwina zati chosa kuchipipa kuti Prophet Habakuku azikhala ndi akashororo kumuzuzu pagulire chabe nyumba orto agulire nyumba pakalonga zichitika zimenezi muboma la DPP, boma la Chisangalalo, boma la Kenani, boma la Israeli, boma la Nkaka ndi uchi tinganene kuti the government of milk and honey. Chiyembekezo chamu ndi chotani mwa Professor Arthur Peter Mutharika, president amene asankhidwa kumene? Chiyembekezo chathu ndi choti ana azifunsa sukulu za ulere zinthu zimene zinali andibalance khalabani monga drama Alexis Pezeka komanso chimanga chipitirizabe usika afeteleza ipitirizabe kutali usika azikonza chifukwa adadi ya Jane Ansah ya Katumbi. Zikomo kwambiri Prophet Habakuku. Atatukonza Goodbye. Prophet Habakuku, my Dr. Jane Ansah, the Vice President of this country, Mwarandira Banji. Mari Jane Ansah talangira nina yamba kwalandira kuiponga pamene finali kuiponga nali kuiponga pamene nayingalula kwambiri paja amene asapotele MCP asa elekedo kuchipatala chamento kuzomba chifukwa MCP chinali chipani cha kupha, chipani cha magazi, chipani cha kubandalama muboma. Mwaona amene waongalula kwambiri ndi Michael Usi amene yo anali Yohani wokonza njira kuti adadi athu atani akalipa mpanda. Jane Ansah talandira bwino ndikuziwa andipangira zabwino ineyo Prophet Habakuku andipangira zabwino pakutinde mtumiki andipangira zabwino ndalandira sitinga kupulume kuti atipangireni sanga atipangireni akuziwa ndi akulu atipangira zabwino mwina zati chosa kuchipipa kuti Prophet Habakuku azikhala ndi akashororo kumuzuzu pagulire chabe nyumba orto agulire nyumba pakalonga zichitika zimenezi muboma la DPP, boma la Chisangalalo, boma la Kenani, boma la Israeli, boma la Nkaka ndi uchi tinganene kuti the government of milk and honey. Chiyembekezo chamu ndi chotani mwa Professor Arthur Peter Mutharika, president amene asankhidwa kumene? Chiyembekezo chathu ndi choti ana azifunsa sukulu za ulere zinthu zimene zinali andibalance khalabani monga drama Alexis Pezeka komanso chimanga chipitirizabe usika afeteleza ipitirizabe kutali usika azikonza chifukwa adadi ya Jane Ansah ya Katumbi. Zikomo kwambiri Prophet Habakuku. Atatukonza Goodbye. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.